Wozaala omwana nga muto kati no sirika nze ayogera nze microphone kati omwana we womuzaala ng'omuyonsa eh? Kati mukuba oba otambula afuna ayinza okujja nagamba kuliko omwana namuwako omutwalo awo omanyirawo nti etano zamata etano zaki zizo yeyamuzaala kati awo okwatira mu nsawo enda nonoonya kyengi nokola ki n'omuwa omuki oyo avuddeyo kati tuleta kyaka atweire akakaadi wa Kyaka FM 96.4 Kyaka FM. Nono omusajja muwe ekitiibwa nnyo mukama wange. Omanyi mwe abasajja muba ne ssente, oyinza okumpaako omutwalo. Eh? Kale nsabye ntini singa ŋŋambyeko etaano, singa ŋŋambyeko etaano, naye nange ndi musiru. Kati abaddeko mbasaba bwetaano. Saawa eno bannange bano abasajja bemulaba mu maaso gammwe n'omukazi. Kati nga tudde mu bya serious, omanyi nabagamba tulina comedy pasa yaffe eriko comedy, kyova ndi mubasesa mukaabe abamu mukoleki n'embuto ziveemu. Omusajja ono wakyaka FM simumanyi mannya ssebo n'onsonyiwa, naye nkuwa ekitiibwa kuba nali nkulabyeko, ate gwe wankubira akalango k'ekivvulu kino ku rediyo yo DJ Mention, biki byonna wabinkubira, ate neyanziza kuba nali eyo ewaka nga buli weteekako mpulira tugenda kubeera wali wenyini ku kekoozi waliyo tinaati nene ngamba omusajja ono bannange oba ndimulabako ddi, kati nkulabye. I have you in my 5, in my 10, 5, 5, 5, 20. Sawa zino omusajja ono njagala abeeyanjulire amannya ge, sigenda mwogerera, musajja mukulu, njagala yeeyanjule n'omukazi one. Kansookere eno kuba ono wa kitiibwa, ono talinaba kumpa. Kansookere eno, njagala weeyanjule amannya go, rediyo ogyogereko, bagiyita sequence frequency, bannange oluzungu, oyogere ne rediyo 96.4 Kyaka FM ekola obulango buli kimu. Tandika nyabo, nkuwadde akazindaalo. Webale munonga ssebo. Mwebale kwija abantu mwe n'abakiira. Aha, amazina ni Nyarecho the best Akanyena, ninkora program ebakweta Gamba nokora program, kandi ninshoma n'ebaruha. So omwishiki ou nareeba kweri nakumpandikira ebaruha, ogwo wananazina ogwo munanasi. Bantu mwe mwebale kutukunda, itwe nka 96.4 Kyaka FM mwebale kutukunda, mazima nitwe nitubakunda munonga, mwebale kuba muri abahurikiza barungi. Omwe tuba tutakubamanya face to face, konka nimututerera esimu nitwe tugarukwamu amaani. Mwebale kukunda ati ndatine na tiimu ye. Nitwe twija kubagambira n'ikiito ebitukukora itwe nka 96 zina Kyaka FM. Twineho sport adverts, twineho announcements, ntuba twineho za DJ mentions, ntuba twineho bwa adverts, ntuba twinemu byingi byingi munonga. So nabandu Rachel the best Akanyena, omwishiki omwe ninje omukura Kyaka FM. Tuwe Kyaka FM nimugikunda? Do you listen to us? Abakunda Akanyena mwereze mkono. Oh my God, mwebale munonga mazima kunkunda, nanye nimbakunda munonga. Soko ekeze MC nzagaba akazindaalo kutonaba kumpa ssente, lwaki oyagala nkakuwe? Leeta. Oli wa radio, tulina okuba ebintu ebyo abantu abo balina onyumirwa enkya bakwogereko nga bali mu kulima nti bannange oli omuwala bujje tumuwulira ku radio, twamulabeko ku TV. Aha, nonkunda. Mbwenu wakingyemu okukugambira amazima. Kati gamba bwe omanyi ako n'onsonyiwa, nze omanyi ndi mwasamize, njasama gwe mulimu gwange. Kati wanakikugema osangira omukazi oli naye mulavu n'agamba wange Martina, ye naye ti wange ma naye kankwe. Kati no kumakya najja ng'agamba aja aja yani mazina wangimire nafunire ki tumbuto. Kati n'obuuza wamugemye ate olubuto lwazze lutya nga wamugemye? Ija ija tugamba olunyankole ninkubuuza nonkunda. Aa, nonkunda. Aha, mbwenu nkore ki? Ninkukunda sebo. Kati wetegeke oba omanyi onkunda olabe kyenkoze munno. Amannya n'eddoboozi nze Remunio da Brazilian munabyamizannyo omuweereza w'emipiira gyonna gyonna ku Kyaka FM radio. Ankugambye Kyaka FM yajja ku mpewo okutuweereza fenna fenna radio yammwe yammwe abantu mwenna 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 nga bwe muli wano okitegeera. Naye baaba nkugambye amannya yenze omusajja akyasinze emyaka emingi ku Kyaka FM radio akapeera. Ogwa maniu ogwa maniu na Arsenal. Okay, abutelevu tuyingidde omupiira gwa club ya Manchester United ng'esaba club ya Arsenal the Gunners wali ku Emirates Stadium. Line up banange nkugambye amazima matuufu ndi musanyufu nnyo ekyenkaniddeawo okutuuka wano ku Kekos. Nali sinaba kubanga ntuukako bulungi, mbeera nga mpitawo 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 nga simanyi ku Kekos, naye ndabye ekitundu kirungi nnyo ekyenkaniddeawo. Mwenna mwenna tubaaniriza ku Kyaka FM. Bw'oba oyagala kubuuza ku bantu bo, bw'oba oyagala kuleeta adverts, tukwaniriza ku ssente entono nnyo. Sente zonna zonna tuzaaniriza. Okay, akale ekambatuuseko omupiira gwa Manchester then kale afuna ku mupiira omusambi gwese David Gea Quintana nasaboka eri omusambi Lisandro Martinez asikola pasi tuuka bulungi ddala asaboka akati bisinde bisinde Marcus Rashford atwala ku muntu wano misinde bisinde wano Marcus Rashford Toteeba, toteeba. Sibula buwanvu nnyo ddala bisinde bisinde Grant Saka ateekako pasi Martin Odegaard omusambi Edward Nketiah ayingira etabuwadde Edward Nketiah. 96 katonyezi na Kyaka FM gamba nokora radio nagwo mushakano extra hari Kyaka FM basebo n'abanyabo twakira amakuru gatari gamwe na gamwe abagambi batari bamwe na bamwe bari kugamba nshonga zitari zimwe na zimwe wari hari Kyaka FM gamba nokora radio oturikize. Twayambuka tukaza omuri Mpara Town Council enkuyanja y'abantu baruga omu nshonda n'enshonda bayetanira ahari Kekozi Lounge. Kekozi Lounge eyatandikirweho Nyakusinga Afande Kerere omwanya murungi munonga omu district ya Kyegegwa. Waba orareeba emyanya mirungi erasingayo, Kekozi Lounge ni gumwe omwanya ogw'omutaano munonga aho abantu bariza kuriira esente bakashemererwa bakanywa za bero bakanywa za whisky bakanywa za soda rero hasigara bakongera kushemererwa munonga. Bwanyakazoba abantu batari bamwe na bamwe babuganira omwanya ogwe ahi omweshongozi Nyakusinga Redi Mariam Namukasa Tindatine owayishongura ebyeshongoro bitari bimwe na bimwe ahi yarebekera aha mwanya rero akabaasa kugumizamu kandi okweshongora kabuga akeshongora ebyeshongoro by'omutaano munonga nangwa n'abandi beshongozi bakaza aha mwanya ogwe. Abantu bayoreka okushemererwa kw'amaani munonga bateera omu ngaro n'akaari bagumize ngu Kerere nakaramare Nyakusinga nakagumeho kandi akakora eby'entunguuka ebindi. Nibanyeta Robert Mugabo omutembuzi wa Kitagwenda nashemererwa munonga kuba nimwe ninkora porogaramu y'omushakano extra ahari Kyaka FM kandi ndi bwana mukuru wa Kyaka FM gamba nokora radio hati murete emitwijo mbwenu murete ndete ndete bashisha mwe ayibishe mwe bore kunkunda. Thank you so much, thank you. Muhuturete senta omwana wa mawe Afande Kerere tinkamurebera leta aha emitwijo mwareta mwe bare. Thank you bashisha mwe ati reka ngume ndata mu nshaho zitakaragara oba ngukwatireho ahubwo kwa pano takakwataho mwana we. Kare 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 thank you so much. Hata bacyariyo murete ndete ndete. Omushakano extra ndeete. Yebare bambi taata thank you so much. Webare afande Kerere nawe yazireeta thank you hey Ruhanga wangye webare aha ezindi zikyariyo hati mbwenu naza kushoma ogw'ensi yoona. Webare webare. Nyanyakazooba President Yoweri Kaguta Museveni Nyakusinga. Ndeete oga Kakumiro, Kakumiro ndeete. Hati esente maa zikyariyo mureke mbanze nshorooze. Sente naamara kushorooza, thank you. Sente ku ndaamare kushorooza reero nibwe nda yebare bambe Mukama asiimwe. Hati sente amakuru ag'omushakano omuri Kakumiro. Hati sente ndete okay ogu nayenda change bishemwe muhumure konka kandi bishop akangeza ebicweka mbwenu hatiya konka arenda change sente zona n'omutwaro na change nayo hayo. Kare ndeetaga akakumiro Russia kandi ribanza eriteriyo kyahwire kare reka ndeete reka ndeete iwe humura basi mukama asiimwe ndeete ndeete Kyaka FM amakuru gaitu ag'omushakano extra tugyende omu maisho kuza omu myanya etari emwe n'emwe Kwakiira amakuru gatari gamwe na gamwe banywani bangye. Nyenda ngu twambuke tuze omu disiturikiti ya Kakumiro. Purezidenti w'eihanga Nyakusinga Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa Ruhembo Rw'enjura ya nyakazooba yayebembera omukoro ogw'omutaano munonga ahi Uganda yarikujaguza emyaka 37 NRM gavumenti eyebembeire eihanga eri erya Uganda. Omwaka gwa 1986 ebiro 26 Okw'okubanza, nrm gavumenti ekaija yatunga obwebembezi yayebembera eihanga rya nyakazooba, abanya Uganda baaba barikusingiza Nyakusinga Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okwebembera eihanga akaryebembera gye omu myaka 37 yonka munywani wangye. Abanya Uganda boona bayeteranira omuri Kakumiro ahari Kakeeka aha kishaayi ahu abantu baagamba ebigambo bitari bimwe na bimwe barikusingiza nrm gavumenti. We Purezidenti ku yaimuka yaagira ngu empunu ezigumiizemu kwiba abantu na munonga omu bushomankuzi ngu empunu ezo naaza kuzoosya, agumize naagira ati. Hariho abantu. Abanya Uganda za district service commissions mpuriire ngu bariyo barikuronda sente omu bantu nangwa abandi nibagira ngu apaana reka reka oije obyame nanye nkuhe omurimo. Ezo mpunu muzireete tuzoosye. Ogwo ni Nyakusinga Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni arikugambira abanya-Uganda ngu empunu n'abo abarikwiba abantu na munonga abarikwenda emirimo ngu abantu abo naaza kuboosya ngu reero abanya-Uganda eki baraakore bareete obujurizi oburikumara reero ahasigara babaase kugira okushemererwa obwo yaaba arabingira kimwe obushomankuzi hanu omu Uganda. Baasebo na banyabo Mukama abarinde. Ninkora na Kyaka FM, gamba nokora rediyo, munyikirize mbasiime mwebare munonga kutukunda nka rediyo Kyaka FM. Kandi eky'omutaano munonga mwebare kuhagira Afande Kerere Yemerera bakuteerere mu ngaro ahabw'okuteekanisa omwanya ogu murungi munonga. Muteerere engaro z'amaani basebo na banyabo. Ogu n'omwanya gw'omutaano, mutukunde nka Kyaka FM, mureete ebirango, mureete amakuru. Reero ahasigara rukundo ekugire ki? Mwebare munonga basebo na banyabo Mukama abagirire embabazi. Nze rumpa orukumi gwa garasha.